Presidente, papia un, papia dos. Awe den pauze, m'a bis'é y publicamente mi ta bay bis'é tambe. Ryçond do Nascimento, parlamentario, bo gust'é of bo no ke gust'é, pero el a demostra palabra di homber ta palabra di homber, señor Presidente. El a mustra mas corahe cu señor Mike Eman pa para y sigur, señor Presidente, mas cu tur, mas cu e parlamentario cu bisa cu ta para banda di co bisa cu nan a maltrate, nan a trate malo, ta old boys school, cu tur esey nan. No! E parlamentario nan tambe a sali, el a papia yen di cos, pero e homber a pone palabra, el a pone tur co cu el a bisa na palabra, el a pone na hecho tambe. Awe ta sinta na otro caminda akinan, el a declara su mes independiente, pasobra el a mustra cu e no ta brasa corupcion. Pasobra, señor Presidente, corupcion ta locual cu ta pone costo di bida di un pais subi. Pasobra en bes cu e placa bay na esnan cu mas tin mester di dje, e ta bay caminda cu e no mester a bay, señor Presidente. Anto awe, ora cu nos ta, manera nan ta bisa, ora cu bo haya e sentencia ey, aunke cu señor Benny Sevinger cu tur su derecho di e mundo aki ta apela su caso, y m'a comprende hasta vakantie el a bay p'esey e no t'ey, señor Presidente. Señor Presidente, bo ta mira unda nan interes ta hinca, no pa trata e topico aki importante pa pais Aruba. Y Mike Eman a bolbe mustra cu e no merece di lidera e pais aki.